Pvo ze mfi ngazivumbuwao Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu hamba haina mbendru na yiumba ilo du ngiyo djumwa tso vumbuwa Mnyezi Mungu. Iyo aya ya Kur'ani Mnyezi Mungu hazamba, وإن من شيء, kapvatsi mba hindru ilo duniani, إلا يسبح بحمده. Badi yoke mbendru iyo ngiyo djumwa tso vumbuwa Mnyezi Mungu, ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Sha kamtsuelewa, kamtsudjuwe namna zivumbuwao Mungu. Ze mfi ngazivumbuwao Mungu, ze nyoshi ye miri piya. Pvahe Mtrume Yunusa ho ntsini mwe mbani mwe mba yahe mfi ila, haishiya ze swauti zila. Mnyezi Mungu hamba izo nde ze mfi ngazivumbuwao na uswifu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. فقالت الملائكة, ye malaika wambiya Mnyezi Mungu ka, يا ربنا، يا ربنا، صوت غريب من مكان غريب، ما الذي يحدث يا الله؟ Ye malaika waka ho mbinguni wambiya Mnyezi Mungu ka, ngarishiyao swauti bizarre ya mndru hama raparo ishe swauti yahahe ifananao, sha karitsu ishelea ndopvi, ye swauti iyo ngevumbuwao Mungu, harimwa mahala bizarre, sha ra karitsudjuwa ndahupvi. Nde malaika, wao nde malaika ndo wauzisao, wauzisa Mnyezi Mungu ka, ya Allahu, ya Allah, ngarishiyao swauti bizarre, swauti ya maajabu, ngarifananisao na swauti raparo ishiya, sho mahala swauti yo iliyo, raha karitsushinda ra imagine, endopvi swafi ye mndru. Tsi ba, ye swauti ngerohao mahala bizarre, tsi nda hunu mbinguni, tsi ndo harimwa she pvandre sha ntsi, karitsudjuwa engelawao ndahupvi ye swauti, ya Allah, eyo swauti yalawa ndahu, ewo ndopvi huvumbuo, e swauti iyo ngiyo ndahu. فقال الله, Mnyezi Mungu Subhanahu hambiye malaika ukana, إنه عبدي يونس, uwo nde mrumwa wahangu Mtrume Yunus, nge ho mbani mwa mfi, tsipveha mfi sa yimreleza. Basi Yunusa mrumwa hangu, nge ho mbani mwa mfi, ye mfi iyo, hasa nge ho mbani mwe ye mfi, ye mfi nge ho mbani iwo, basi Yunusa ngunivumbuo, sha katsunivumbuo harimwa she pvandre sha ntsi, katso mbinguni, katsi baharini basi, kadjazama ho baharini, nge ho mbani mwe ye mfi, nge djumwa tso nivumbua. E malaika wamba, ya Allah, ألا تنجيه, e kutsu mprotéger, e kutsu mhifadhwi, e ngotso mrantsi ho mbani mwe mfi iyo, ye kaumu yahahe wasa watubiya, ye kaumu yahahe wasa wasilimu, ye zadjiri ndrini tsena, ya Allah, e mrumwa haho nge ho mbani mwe mfi, uwo Yunusa nde uhuparo. Mnyezi Mungu hamba, naam, uwo Yunusa nde uniparo. Nge ho mbani mwa mfi, tsipvehe mfi mreleza. E malaika wamba, e kutsu mprotéger, e kutsu mhifadhwi, e kutsu mtowa ho mbani mwe mfi. Mnyezi Mungu hamba, mdjoka humtowa. Amdjoka humtowa Yunusa. E malaika wamba, e ngudjoka humtowa dje? E ngudjoka uredjei hula yakaya, e ngudjoka enda afanye, au ngudjoka ukontinye, au ngudjoka humbakisha ho mbani mwe mfi ntsunga, e ngubashiki ho mbani ntsunga, e ngudjoka ufanya hindrini ho mbani mwe mfi, combien de jours il va rester dans le ventre, et il va faire quoi dans le ventre, et après ça, comment il va sortir, et il va faire comment? E malaika wauzisa Mnyezi Mungu, e ngubaki ntsunga pvi ho mbani mwe mfi, e ngudjoka uroha dje, e ngudjoka utolwa dje, naye nge ho mbani mwe mfi ho madjarangani ho baharini ihwe, ye tolwa ho pvo dju ho baharini ho ngudjo fa iho, ho mbwani iho ye rapviwa iho ngudjo hufa ne madji yaho, ye ngudjoka ulendri tsena bo Mnyezi Mungu, ho mbani mwe mfi, ze ntsihu yadjoka ubaki nga, comment il va manger quoi? E ngudjoka ulendri, e kana ufa na ndzaya ho mbani iho, e ngudjoka ubaki dje, e ngudjoka ula dje, e ngudjoka uroha dje? Waislamu watukufu, naronane maudu harimwa ye épisode numéro 19. Rendez-vous demain bo watukufu. Ngapvo débat nde imani, ne confiance, ne she imani, ne confiance. Utsike harimwa tabu hutsindziha twamaa. Mtrume Yunusa nge ho mbani mwe mfi, katsina mwandzani, katsina wa karibu, katsina karibu naye, katsina mwandzani wahe, katsina solution, nge ho mbani mwe mfi, sha haamini uka, e yaumbe dunia, nguono ezidjiro duniani. E yaumbe dunia, nde mwinyi uhifadhwi eziumbe zahahe. Hata mpaka ndapvo naronane, riwone zidjoka udjiri ho mbani mwe mfi, Mtrume Yunusa yaliyo. Mtrume Yunusa ngodjo nisamihi ba ngamdjoka kudja baki ho mbani mwe mfi usiku dzima, utsudjamba pveza utimize hadisi bo fundi udjo huntowa harimwa ye mba yahe mfi ye kiswa ihise, ngamzidjo bo Mtrume Yunusa ka kudja baki ho mbani mwe mfi ntsu ndzima. Je suis sûr que c'est pas un jour. Ngamdjoka kudja baki ho mbani ntsu ndzima. Mzidjuo swiri, katsi ntsu ndzima. Ye ubaki ntsu ngapvi bo mtrume Yunusa ho mbani? Ye ufanyadje ho mbani? Ye uka ulendri? Ye uka ulendri? Ye uka uroghadje? Eza djiri ndazi? Risamihi bo mtrume Yunusa. Ba ngaridjo honana harimwa ye darasa iyo maudu eka Mnyezi Mungu arihana mo. Hata mpaka ndapvo ngaritowa ye fatiha ya haja yahe mwananyasi yatsaha ye fatiha ya haja wahe darasa, ulona tsidjiba lamba zuki tsidjamba kuzihenge na mndru ulo Komori, ulo Mwade, Mnyezi Mungu yamnike unono, e mndru uwo mwahahe uwo, ika tsidjiba la mwananya, tsidjikuze, tsidjimhuwahe, tsidjimwana, Allahu alam, tsidjimwanya mbabahe, tsidjizahe, ngena mndru, ikao nge Mwade, Mnyezi Mungu yamnike unono, e mwananyasi uwo yatsaha ye fatiha, Mnyezi Mungu anike Mwade wahe wo unono, yamuhifadhwi, neze mbwade, reka masahiri, reka mazetwani, reka uwade djao, Mnyezi Mungu amnike unono, ya Rabbal Alamin. Ngaritowe fatiha iyo, nane mdzadze ka, bismillahir rahmanir rahim, Mnyezi Mungu amnike unono. اللهم اشفه بشفائك وداوه بدوائك. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم اشفه بشفائك وداوه بدوائك وطبه بطبك. اللهم اشفه أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Ya Allah, umnike unono, umnike unono. اللهم اشفه بشفائك وداوه بدوائك. اشفه بشفائك وداوه بدوائك إنك على كل شيء قدير. واشفه واشفنا من كل مرض واشف مرضانا ومرضى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ngasina mndru tsena yatsaha fatiha haja, mndru mdzadze wo mwanamshe aripvesha message akandza fatiha haja, na ngasina tsena ola naona harimwa message yafiwa no wana hahe, e mdzadze Maore yafiwa no wana hahe Farantsa, ikao tsidjibwa djiri ajali ndrini, yafiwa, Mnyezi Mungu amnike subira, yarehemu wana wao, yamnike wasa tsena, yamnike za kheri, Mnyezi Mungu amnike ze haja zahahe, mdzadze uwo, nasi pvatsu sontsi pia, Mungu arinike ze haja zahatru sontsi pia, Mungu arihifadhwi neze tabu, neze mbwade, neze mashida. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم سهل لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير. اللهم افتح لنا وافتح لهم أبواب الخيرات. اللهم إنك تعلم من قصدنا هذا الدعاء فيسر أمورهم واشفهم من كل مرض واشفهم من كل مرض، وارحم موتاهم، وارحم موتاهم، وسهل أمورهم، وارزق لهم الصبر. اللهم ارزق لهم الصبر، وارزق لنا الصبر، سهل لنا أمورنا، وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Watukufu, raha ne djarantsi ze micro zinu, raha ne djaba internet, amina suala muhimu nakandza nimuziseni, be maharibi, wandru walo Paris, e maharibi yabakisha 2 minutes, au ka ngwadjo wadhini, e maharibi ngao 22h05, 22h05. Aizo watukufu, raha ne djahantsi internet, raha ne djaba, amina suala muhimu nandzo nimuziseni. Suala muhimu, haina mndru yadjibu apvo harimwa commentaire, yado djibu hata maudu, halafu amdjo buwa ze commentaire nangaliye, eni mndru izo yadjibu. Amdjo angalia harimwa ze commentaire, après amdjo angalia nangaliye namna mwadjibu. Eni mndru amandzo yadjibu. Le suala ndo ukaya, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, wadja swahaba hauzisa Mtrume ukana, ya Rasulallah, eka tsiparisa e mdrumshe hangu na mwanamme hondani hangu walala ngwafanyao zina. E nimuue, nimpvweshe hitswa, au nifanyedje? Pvahe Mtrume hambiye swahaba ukana, la, utsimuue, utsimpvweshe hitswa. Mtrume hambiye swahaba ula uka ashe, utsimuue, utsimpvweshe hitswa. Eka uparisa mndru ngaye ne mdrumshe haho, utsimuue, utsimpvweshe hitswa. Pvahe pvwaka swahaba wambwa Saad ibn Ubada al-Ansari, Saad ibn Ubada. Pvo yaishiya zila Mtrume hamba, ye swahaba hamba, non, non, tsi ndami bo Mtrume. Mimi, ndo la swahaba mbwa Saad ibn Ubada, hamba non, tsi ndami. Hamba mimi bo Mtrume, eka tsi uparisa mndru ne mdrumshe hangu hondani. Saad ibn Ubada wambo, hamba mi tsotowa upanga, muswaffa, upanga utsona bêtise, wala utsodjo do tseha, wala utsodjo do kana uwa hata pale, kana utapala hata, sha ndo tso udjuse dja, nimreme hata tsitapale, nimkaze pvahanu nimwefu. Pvahe Mtrume hambiye maswahaba uka, emshangaya no wivu wahe swahaba uwo. Hamba, hata pvangu mi na wivu no wandru washe hangu raha naye. Hata Mnyezi Mungu pvahe yena wivu harimwa eziumbe zahahe, hauka Mnyezi Mungu haumba wanadamu wende kwatsu mwabudiya Mungu, sha ngwaabudiyao mndru mndrwadji. Sha ngwenda waabudiye mndru mndrwadji. Le suala nda ilo, enyinyi mdjo fanya. Mtrume hamwambiya, wakamwambiya wala muzoka utsimuwe eka uparisa mndru. Ukapvo iyo hatwari tsena. Halafu ngapvo swahaba dju hambiya mtrume uka, no, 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 no. Bo mtru karadhi. Eka ndami, mi tsomuwa direct. Ngendo dja nambe hadisi bo mtrume. Nedjuwe ka mndru ngutubiyo, hau ngufanyoje, e swahaba amba, eka ngapvo za utubiya mdjo dja ndo uzisa. Eka ngapvo za débat bo mtrume mdjo dja ne uzisa, après nedjuwe ka mndru ngudjo ka utubiya. Sha, mi, hamba ngutsodjo kase direct, hamba ye ngutsodjo ra. Halafu tsi kana nimuzise, enyinyi mdjo fanya. Ye suala tsilo, eh? Ka uparisa mndru ne mndru mshe haho ngwafanyao ze habari. E udjo fanya. Udjo amba إن الله مع الصابرين. Au udjo fanya hama nde code pénal, au ke code pénal, eka uparisa mndru alala ne mndru mshe haho, e code pénal yaho wazungu, kutsina ruhusa humtabisha, eka udjo andza umuwe, hahuwa. Yapvo yeye ngena haki, hari ngena haki, pvapvo akandza djiprotéger, mana ukandza umenyeleze astuizi ne zambiatsi zahahe. Yapvo kutsina ruhusa umfanyila ndrongo. Yapvo ntsudju, eba pvo ngwandzo mndru afanye, eba pvo bese ngwandzo mndru ende yapihe chai, la hawla wala quwwata illa billah, she code pénal, yapvo, yani kutsina ruhusa uparisa mndru umfanye ndrongo. Mana eka udjo andza umtabishe, apvo ngudjo enda ushita. Eka hahuwa hufu, apvo aka udjiprotéger. E yapvo ngofikiridje yapvo. Yapvo ngofikiridje. Yani apvo ngamwandzao mndru mparisa, mndru ende ampishe chai, yadje mninke. La hawla wala quwwata, yani ngale code pénal. Apvo ngandzo mndru ende afanye chai. Mndru alekeze chai, yapihe, yafanye mna jus na crêpe. Mndru adje mninke ambe merci beaucoup. Mndru adje mwandzo ambe merci beaucoup, Mungu na ubarik. Ha? Yapvo ngamwandzo mndru ende arenge chai, mndru adje mninke. Yani adje mninke, yambe ndo hunwe chai, hunwe mbadji, ucontinue. Ayi, yo batana madiyo, batana. Ayi, zo nde mana musu, enyi mdjo fanya. Le suala tsilo tsimuzisa, enyi mdjo fanya. Eka humparisa mndru, ne mndru mshe haho, bo banda, ayi, ala direct, e udjo fanya. Udjo mkaza pvahanu. Udjo amba pvo zipviri, zipviri, astaghfirullah, tubiya, izapvira nde zapvira, Mungu narisamihi, utsizirende tsena. E, udjo amba ngodjo usole pake, utawe. E, hudjo uwa wola mndru mwanamme wola. Hau hudjo pva chai na jus na makaroni, umninke yale, wambio ka, mashallah, apvo kari umlole, yapvo na upishe mbadji, udje unwe, hudjo mpisha chai na jus umninke, umtre mvu yambe apvo renge mndru mshe umbe direct. Au hudjo fanyadje, aya tsiyo, no wanashe pvanyu, ehe, eka udja ho dahoni bo mndru mshe pvaho, huparise mndru mma haho, ngeye daye na mwanamshe mndrwadji, pvo etranda dju ho dahoni haho, e udjo fanya. Udjo amba pvo narisamilihane, udjo enda wapve chai, udje unike mwanamshe wola, wambe renge mba chai yo unwe. Udjo enda wafanye mbadji, unike mndru mma haho, wambe, bismillahi, na mkontinye ze habari ba yo nde zaumbwa. E mdjo fanya, ani, wanaume, e mdjo fanyadje? O wanashe mdjo fanya. Haina mndru atsamba pvya. Eke mwanamshe, udja ho ndani, uparise mndru mma haho, harenge mwanamshe wa zina, hawara, ngeye daye naye pvo etranda dju, walala ngwafanya, ngwatsimba ukufuru. E udjo fanyadje bo mwanamshe? Ye mndru mma haho uwo, ni hudjo enda walekeze mbadji, udje umhaliye. Ye mwanamshe uwo pvahe, umwambio ka utsikane hara. Ara, t'inquiète pas, utsikane tabu. Wende wandje ho frigo no congélateur utowe, wana glace na wana chips na wana batata na wana handi, udje uwanike wale. Ehe. Haudjo fanya, haudjo amba pvo tsusamihi, haudjo amba utsizifanye tsena, haudjo dunge mwanamshe, haudjo wana ne mwanamshe, udjo wana ne mwanamshe, udjo reme mwanamshe, udjo reme, udjo wana ne mndru mme, udjo hela usiwe mndru mme, au udjo hela usiwe hawara ya kubali ya djo haho, au nde mndru mme, udjo fanya, haina mndru natsodjeleza, au udjo subiri wambe ezo nde zaumbwa, astaghfirullah al-azim, eza pvira zipviri, haina mndru natsodjeleza, nde namna eza, mratsi djibulie mndru, mndru natsodjidjibulia, da wewe, ewe udjo fanya. Bo mwanamshe, udjo mparisa adaye na mdru wo fuko dju haho ulalawo, halala de na mdru wahe, udjo fanya. Udjo amba ri subiri, ndizo mngwandzo, astaghfirullah, utsizifanye. Udjo mdunge mdrume utre fidjo, udjo dunge mdrumshe umtrine fidjo, udjo biha wola mwanamshe, udjo bihe mdrume, yeba ho bo mwanamme bo wadja parisa mdru, bo mwanamme wadja parisa mdru alo de ne mdrumshe haho fukoni ulalawo, yadjara, yarenga mwanamme mdru adje mlaza bo tanda dju pvala umparisa pvala da, e udjo fanya. Udjo mpisha chai, udjo mnika jus, e wola mwanamme wola, udjo mdunga, udjo wana naye, udjo muwa, udjo mnika kado, udjo mnika chai, ewe mdrumshe udjo fanya. Haina mdru atsodjeleza izo yadjo fanya. Hata mpaka dapvo naronane oharimwa ye temu ya maudu, risari hantsi Mtrume Yunusa nge ho mbani mwefi. Mtrume Yunusa nge ho mbani mwefi, ngaridjo honana e kiswa maudu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. E numéro telefoni ngendao. Leo ngapvo wandru wendji wanipara oharimwa e numéro telefoni, ngani mdjulizoni uka e numéro telefoni apvasa ngendao, eka kedja ndjia, apvo ngamina hazi, basi. Sha rangu leo pvo tasi e numéro telefoni yahangu ngendao, yahe 07 53 45 21 42, ika udo sonner occupé, sha rangu leo pvo tasi, à partir d'aujourd'hui, e numéro telefoni yahangu ngendao yahe 07 53 45 21 42, edjo para ngedjo hudja, eka kedja ndjia, apvo ngami swalani, au ngami harimwa darasa, au ngami harimwa dua, au ngami harimwa hazi, apvo tsibaye telefoni, sha eka ndjabaya ntsi harimwa swala au darasa, upara ngedjo ndjia, eka upara kedja ndjia, apvo ngami occupé, ziya pvapvi tsena, urudi upare deuxième fois au troisième fois. Hata mpaka dapvo, e numéro telefoni ya hale, ngarombo Mwenyezi Mungu ngedjo uredjei tsi hale pvanu zintsu zinu, ye 06 13 76 31 76, ngedjo handiso fanya hazi harimwa zintsu ngapvi zinu, ye telefoni yahatru ya kawaida ya hale, yahe 06 13 76 31 76, ngedjo handiso fanya hazi zentsihu zinu tsena, insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi.